Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan. Aijja buidbar, 1 tarík Septembor 2021, aijjar hóboror surhí. Rascupaya hókumotor elan hoi zalem militari Min Aung Hlainge Ruáingga nái Bangali dhakibólla zanadde hálot. Ruáingga IDP kemot veksin maredde thaim loi hóbor ola ókkolore goilto noder. Arkanot sikiuriti hísafe militari, BGB, fulic ókkol bec gorí di saik goredde hálot. Bangladecot dukkót asé dé Ruáingga rifuzi ókkolor duan ókkol, bazar ókkol, CIC, fulic edde Bangladecor hókumote mili báñgi luksán gorí dedde hálot. Bormat bon asé dé Frontier Myanmar hóboror editorore 2021-or zon ebocún boccícolla baiccé. Hóbor ola ókkol Bormat bon asé dé ítarare ei dibolla zanadde hálot. Tinnúa Ruáingga fuar talacor hóbor. Aijjar hóboror kúlasa. Bormar zalem militarittún Ogost macot Rascupaya hísafe nelaiyé dé estetmenot Ruáingga koum nái bóli zanaibólla Bormar bútore 135 zat asé, zere Ruáingga hoi nam nái, Bangali hoiyóre fottí ekzone dhakibólla Ogost macor 20 taríkot zalem militari Min Aung Hlaingor torfóttun elakar ministar ókkolor hañsé ar militari kaunsittún zimma diyé dé ítarar hañsé estetment foóñsaiyé dé asé. Decór bútore hátiyar dóri fozzat gorí zadde ítarare sólibolla yekkuwe fara ókkolot osinno manúic góli aile esrang saik goríbolla CDM hortal gorí ehón foijjonto hamot nuçedde ítarare ekcon loibolla, Bormar militarir kanunor hélaf sikiuriti edde cántir uore luksanit foóñsaiya ókkolore ekcon loibolla 13wan corot loi zalem militari Min Aung Hlainge Jun macor 8 taríkot mazé síra goríyore mocuwara goijjíl dé e mosin estetment nelai diyé dé asé. Hókumotor cupaya kanunor uore militariye zulum goredde hálot sabut ókkol loi zanail dé raitar hóbor ola ókkolor dóil mockilot foribó dé e mosin RFA-t mazé nam nodi hóbor zanaiyé dé asé. Bormar zalem militari Min Aung Hlainge pawar dhahañti gorí loi 20 tarík Me 2021-or Cinar Phoenix hóboror intarviut Ruáinggare Ruáingga hísafe gosíto mon nái dé Bormar militarir monca zahir gorí Ruáingga nái bóli tarare tara dhake bóli juta intarviu dil. Ar duniyair hosúrittún basibólla rifuzi gosóiya dóil wapes óiya ókkolólla ham gorér hoi zanail dé asé. Mogor Arkanor bútore ehóno Ruáingga ókkolóre koum forók gorí, dórmo forók gorí zulum gorá, Ruáinggare Ruáingga hoiyóre gosíbolla toiyar nái dé Bormar militarir karuwai Maungdaw Butidongot olfo kessú basi asé dé Ruáingga ókkolóre mocburi gorí NVC ókkol dedde e mosin Ruáingga rifuzi ókkol wapes zaibolla toiyar nái bóli hóbor ókkolot zanadde asé. Bangladecór Kutufalong Ruáingga rifuzi kemor bútore asé dé Ruáinggar duan ókkol, bazar ókkolóre CIC kem incharge edde Bangladecór hókumotor zimmadar ókkol aiyóre báñgi luksán gorí diyé dé asé. Endilla yar age Thenghalit duan ókkol edde kessú kem ókkol báñgi luksán gorí dil dé asé. Ruáingga rifuzi dukkíta ókkol tonkisot kessú duandara ókkol foijjonto ehón gorí nofarer. Femili bec asé dé ítara racon ókkol loi nokular. Zoror mousum loi dukkót korona vairas biyaramor thaimot loti insani modot ókkol UN, NGO, INGO torfóttun fa hoimmé dé endilla ehón duan ókkolot nizor mal ókkol táki baade yó báñgi luksán gorí diya zoriya mal ókkol luksán ói duan goróiya ókkol mal ókkol wapes nofai luksánit foijjé dé asé. Ar Bangladecór hókumote Rohingya rifuzi ókkolor repatriation wafesilla dorhás gorát tákileyó Bormar hókumote rifuzi gosíbolla toiyar noói. Arkanot mazé fosad ókkolor zoriya Rohingya ókkol 4 bosóror uore foijjonto Bangladecót miliyonor uore dukkót asé. Zere Rohingya rifuzir gura fuain ókkolor elómor zorurot óiye bóli fonná fori nofari elómottún marum ói táki Rohingya gura fuain ókkolor zindegi new generation ókkol tobá ói zargói bóli hóbor ókkolot zanadde asé. Arkanor Rohingya IDP kemot korona vairas biyaramor vesin dabai 28 tarik Ogost 2021-ottu cúru gorí maredde asé. 45 bosóror uore Rohingya IDP kemor dukkíta ókkol 50,000-or uore foijjonto maijjé bóli militarir hókumotor zimmadar ókkole hóbor ókkolot zanadde asé. Mogor Rohingya IDP kemot dabai maredde thaimot hóbor ola ókkolore goilto dedde nái. Paukto edde Aikkafor IDP kemot vesin dabai maijjé dé ere hóbor ola ókkolottún za foredde ói tákile hókumotor ezazot laibó bóli ar foila cúrur bar Rohingyare vesin dabai maredde ere foijjonto hókumotor torfottún hóbor ola ókkolore goilto diyé dé nái. Mogor oinno Mog IDP kemot hóbor ókkol zaiyóre loi faredde asé. Ar ehón Arkanot Bormar militarir torfottún zimmadar ókkol, BGB fulic ókkol bec gorí diyé. Mogbagi AA torfottún Arkanore hókumoti gora edde Arkanot bisar gora cúru goríbo bóli statement loicó zanai bade Aikkafot, Punajungot military fulic, Lawaka immigration só fúañti mili raitor thaimot mazé goli eseying saiggora gór gór goliyóre saiggoredde asé. Ar Arkanot mazé hókumotor dhái barái di insani modot goróiya dhái ókkol lori nofarer. IDP dukkíta ókkolor hañsé modot ókkol, racon ókkol foóñsai nofarer bóliyó hóbor ókkol mozin zana giyé. Tinnúa Rohingya fua aijjattún 5 din foijjonto hóbor sára Bangladecór Hákimfara 14 lombor Rohingya rifuzi kemor takoiya Solimullah bin Nurul Hók, Muhammod Islam bin Muhammod Amin, Usman Goni bin Abdul Goni fotut asé dé ítarare ze honíkka lot faiyé deikké dé óile diyé dé nomborot kontek goríbolla maa bafor torfottún Arkan Timesot cúaric goijjé. Bormat bon asé dé Frontier Myanmar hóboror editor Danny Fenster edde Cínat bon asé dé Bloomberg hóboror hóbor ola Hazi Fenore 2021-or Jon Obucún hóbor ókkolor azadi Amerikar The National Press Clubor torfottún hóbor olare baiccé dé yián zanaiyé. Mockil zulum ókkolor bútottún kucíc gorí insáni hókolla decór bútore baár kúle ham goróiya ókkololla Amerikar torfóttun bosór bosór di zade Jon Obucún boccícore Okthubor macót mazé dibor asé. Ar bon gorí raikké dé Amerikar decóitta Danny Fensterre zoldi ei dibolla edde Bormar militarir torfóttun bena husúri elzam lagaiyé buli hóbor ókkolót zanadde asé. Bormat militariye pawar dhahaiti gorí loi decór bútore ottisar zulum ókkol gorát asé dé ere hóbor ola ókkolór azadi nái, hóbor ola ókkol ek zagattú ek zagat loriyóre hóbor ókkol loi faredde nái. Bormar militarir zulumore zanoiya ókkol militariye bon gorí zulum goredde asé buli Ogost macót nelaiyé dé RSF or statement ot zimmadar Daniel zanaiyé dé asé. Ar Bormar bútore bon gorí raikké dé hóbor ola ókkolóre zoldi ei dibolla edde pawar dhahaiti gorí loiyé dé militarir torfóttun zulum ókkol bon goríbolla am decóitta ókkolór sóiyi dimokresilla insáni hók sóiya ókkol dec bidec sáñt dibolla zanaiyé diyó asé. Mongdor uttoror Usinja Burasidda farar Ousorimu Roji Alom bin Kullamiya boc 31 bosórore Mongdor sarappa ókkole matai karatot zulum gorí zane fura félaiye. Aijja 31 tarík Ogost 2021or binna zane fura félai hospitalot mazé korona soriya moijje hoi ricu banaibólla toiyari ókkol gorédde yián hóbor fa giyé. Ousorimu Roji Alomore Mongdor sarappar zimmadar Cihenge 29 tarík Ogost 2021ot bon gorí endilla Cayubin Kiyari Farangor Ousorimu Rofik óite Solimullah bin Bocor, Zafor bin Kamal Huson, Fozu Anuar, Anuar bin Kamal, Jamal Huson bin Zafor, tarareyó bon gorí zulum gorédde asé. Zere Cayubingor Ousorimu Rofiko zulumor zoriya zane base ne no base biccác nai hoi hóbor fa giyé. Usinja, Ngosogru, Cayubing, Ngensong fara ókkolot BGB ar military 375 lomborottún 250 fúañti miliyóre gór ókkolot saik goijjíl de asé. Hás gorí ki óide e cáttat Isuf bin Soiyod Huson boc 38 bosór Kiyari Farangor gudat kessú manúic ókkol loi hoijja fosad ói baade atorafottún bena hosúri hókumote Rohingyar zimmadar ókkolore bon gorí ehón foijjonto zulum gorát asé. Rifuzi ókkol wafes nizaibó hoi Bormar hókumote kemot mazé asé de rifuzi ókkolor hañsé hóbor zanai arek dháhottún Arkanot olfo kessú basi asé de Rohingya ókkolore ehón foijjonto din bodin zulum gorát asé de yián hóbor ókkol mozin zana giyé. Yangon townor háttanor uore zaga ókkolot bum ókkol fúra soriya ehón security ókkol bec gorí diyé. Military council torfóttun 30 zon ola gari loi loiyóre ek ek zagat ókkolot cek gorér, inquiry gorédde asé. 30 tarikor binna 5 bazettú cúru gorí Kamayuwa, Engseng, Poktowa, Leiden rastar dháke bum ókkol fúitte de asé. Yangon stateor Mobi cóoror elahat mazé bum fúitte de ere 13 bosóijja gurafua ekzonor uñl siriyóre luksán óiye buliyó hóborot zanaiyé. Bormar bútore ehón decóitta ókkolor zanor hefazot nai de endilla PDF edde Bormar military loi din bodin lorai fosad ókkol soledde asé. Sagaing stateor Tense cóoror elaha kessú fara ókkolot military goliyóre 5 dinor bútore zulum gorí 11 zon zane fura félai 5000 hañsáhañsi noiya IDP ókkol boinné. Sagaing stateor Kele cóoror elahar atorafor fañssán fara ókkolot military torfóttun goli elaka saf gora hoi PDF loi lorai fosad ókkol soledde ere am decóitta ókkol bon gorí nizar goi. Shan stateor uttore Mongko cóoror elahat giyói de 28 tarikottú cúru gorí KIA, MNDAA dinuwa fúañti mili Bormar military loi lorai fosad ókkol gorí zadde ere military torfóttun luksán óiye de asé buli ar militaryttún dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, launcher ókkol loi mara zoriya atorafottún farailla sair zono moijje. Korona vairas biyaramor thaimot Bormar bútore lorai zulum ókkol soledde endilla IDP dukkíta ókkolor hañsé insani modot ókkol foóñsai nofari muckilot óiye. Chin stateor Meintet boinne de noiya IDP ókkololla 2 mac hañsar gái soil ration ókkol UNHCR or torfóttun 700 boska hañsáhañsi foóñsaiye de iín aij foijjonto IDP ókkole nofai. Lorai fosador zoriya ek zagat gudongot mazé zoma gorí raká foijje. Ar ehón Bormar decóitta ókkol noiya IDP boni zeto dukkót fori aiyér buli hóbor ókkolot zanadde asé. Arkanor dukót asé dé IDP Rohingya ókkol 50,000 hañsáhañsí korona vairas biyaramor veksin dabai maijja óiye buli Arkanor hókumotor torfottún State Council hoibór zimmadar Latinge BBC hóborot zanaiyé dé asé. 28 tarík Ogostot cúru gorí Aikkafor Sakkifarar IDP Rohingya dukkíta ókkolor 45 bosóror uore asé dé ítarattún cúru gorí maredde asé. Ar Boktor elahát IDP dukkíta ókkoloré yó dabai mari zadde asé. Decór bútore 2 lákor uore Rohingya IDP ókkol dukkót asé buli yó hóbor ókkolot zanaiyé dé asé. Ehón maredde dabai Cínat toiyari Sinopharm korona vairas biyaramor veksin dabai foóila cúrur bar mari aiyédde macór 26 taríkot arekbar mari zaibou buli yó zanaiyé dé asé. Bormát gete háilla Ogostor 30 tarík foijjonto korona vairas biyaramor veksin dabai 10 miliyonor uore Cínat toiyari, Indiyat toiyari faiyé dé asé, aró Septembor edde Oktobor macót mazé yó 10 miliyon hañsáhañsí faibor asé buli Military Council torfottún hóbor ókkolot zanaiyé. Ehón arekbar Indiyat mazé korona vairas biyaram zetóto bec ói 43 házaror uore noiya biyaraimma ókkol edde moijjé dé 527 zon, ar gete háilla 30 házaror uore noiya biyaraimma ókkol moijjé dé 205 zon foijjonto asé. Bormát mazé korona vairas biyaramor zoriya bodhar ókkolor cócodóri ókkol bon gorí rakí decór bútore korona vairas biyaramoré solibólla Septembor macór ahéri thaim foijjonto górot mazé tákibolla Bormar Health Ministryr torfottún statement loi zanaiyé dé asé.